Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv yuav coj peb mus saib tus niam tij thiab tus niam dab laug no ob tug rau ntus na yom. Ob tug rau ntus muaj qee yam zoo saib kawg. Ib txwm peb Hmoob lub neej yeej ua hmab ua ntuag ua ntus li zoo no li no na yom. Ua rau qhov pib cuab rau ntus xwb na. Xub xub thawj peb Hmoob uas muaj txoj maj thiab txoj xu ntev ntev no na yom, peb Hmoob mus ua ib cim liaj tag, Hmoob muab cim liaj ntawd hlais tag nrho, ces saib ze liaj twg tsis ua no ces yuav muab laij coj los ua av mos mos tas ces mam muab li coj los tseb noob maj rau na, tseb noob maj rau ntawd. Lub hli puas tom qab nws siab siab muaj li, cov feem siab ces muaj peb thwv na yom, cov feem qe ces muaj li ib thwv txhais mus txog ob thwv na. Ces lawv li mam muab hlais coj los ua na yom, muab hlais coj los thaum ntawd lawv tsis hais tias maj no na. Tab lawv muab cov maj ntawd hlais tau los lawv mam muab ntshw ua ib pluaj ib pluaj ces lawv mam muab hu ua ntuag no na yom. Ces lawv xuab xuab tau lawv sawv tau ib tug koob ti ntev ntev ces lawv mam muab coj los txuas ua ib tug ib tug ntev ntev ces lawv mam coj mus tshuab, tshuab tau ces lawv mam coj mus, tshuab tau ces lawv mam li coj mus hau zoo li no na yom. Lawv coj mus hau zoo li no, hau tau dawb dawb ces lawv muab tias qais ntxais na yom, lawv coj mus qais ib pob ib pob no, lawv coj khuab ntawm tus tias khaub lig qais ntxais na, ces mam li muab coj los ua li no na, ua ib pob ib pob no lawv mam coj los muab rau ntus na yom. Muab rau ntus ces lawv muab tso ib pob ib pob li no. Cov no raws li ntus Hmoob mas kuv tsis paub tab tiam sis ntus Suav ces lawv rau ua li no na. Muab tso li no lawv rau na. Xws li tus niam dab laug thiab tus niam tij no ua ces yog rau ntus Suav na. Muab rau ntus Suav na yom. Kuv coj peb mus saib tus niam tij pem cab na, cab li rau ntus Suav na yom. Lawv puab muab ib tug pas thov ib lub qhov no na, ib txuj qhov chob ib lub, ib txuj qhov chob ib lub no na yom. Ces coj mus cab ua ib ke na. Cab zoo saib kawg li na. Peb Hmoob ib txwm lub neej nyob toj siab ces tej tiaj tej tsoog tej tsho tej ris yeej hnav cov ntaub maj no na yom. Rau no tas ces lawv mam coj mus muab tus tias txee ntug coj los dov na, dov ces ua ib pob ces lawv mam coj mus tso ntawm tus ntug ua na. Tus ntug ua ces zoo ua kawg ntug Suav na. Kuv tsis tau los sim ua ntug Suav tab tiam sis kuv saib lawv ua mas zoo ua kawg ntug Hmoob tsis tshua zoo yam ntug Suav na. Ces nws yeej ua zoo kawg ntu los ntaub saib kawg. Tej tsoos tej tsho puav leej hnav ntaub maj liab ploog xwb na yom. Ci nploos xwb na. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na yom, zaum no ces peb pom tias peb Hmoob ua noj ua hnav tsis zoo li ib xyoo rau rau siab ces ib leeg ua los ib daim tiab xwb na yom, tab sis cov ntaub ces rau rau siab ces ib leeg ua los ntau kawg na. Saib na, cov pawg xub ntawd na yom, tab tom kis na ib tug niam dab laug nyob ntawd saib nws khuab thiab nws daws pob cos, nws daws na, nws daws ces pob cos mus tsis tau na, nws daws nws kho na yom. Ho yog tias cov xob zeb ntawd ua no na yom, tsis zoo ces nws kuj tsuab xob zeb rau lub ntawd poob na yom. Zoo saib kawg. li os ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Seb na, cab tau zoo li no na yom, zoo li no xwb tab tiam sis yog tus neeg muaj hmoo thiab tus neeg txawj raug mam li raug tau na. Puab cab zoo no tab tiam sis nws paub dig muag no, yog tus neeg twg tsis paub raug thiab tsis muaj hmoo ces yeej ua dig muag tus xuv ntawd ces ua tsis tau mus thiab no na. Raws li tim no yog peb lub xav peb chaw nyob no yom, muaj li roob zeb roob tsuag, pob zeb pob tsuas, tej roob hav no na. Peb teb chaws nyob ces toj siab xwb ib tsoom phooj ywg na. Tus niam tij ntawd rov cab dua na. Tab tiam sis dai pob co lawm tus yawg xuv ntawd ua pob co dai na. Tus niam dab laug ntawd tab tom qhu na yom. Tau na, nws maj mam mus li no na. Nws mus zoo no no ces rau ib qho pliag xwb ces twb tag na yom. Tag ces lawv yuav muab yos ib tug ib tug, ib kab ntev ntev coj mus tso hauv lub kawm mam coj dov na yom.